Waduh, hujan lagi nih. Lah, gua ngaup dulu dah. Assalamualaikum, Wak. Waalaikumsalam. Oh, lu, Mat. Dari mana lu, Mat? Tadi kita pengen nyari gawean, Wak. Tapi kayaknya mau hujan ini, Wak. Numpang dulu ya. Lu kalau mau medul mah, Mat, di sini ya selama-lamanya juga ya wak kasih. Cuman lu memang gawe apa? Tahu-tahu lu udah neduh. Saya pengen ke Bulakan niatnya mah, Wak. Tapi mendung ini cuaca. Emang lu gawe di mana, Mat? Kalau wak boleh tahu lu emang begawe apa? Gawenya mah di empang itu, Wak, Babe Kobol. Cumanan airnya ora ada asat. Ditanemin pun singkong doang, boleh kita nanemin, Wak, kemarin sono. Emangnya, Mat, itu si Kobol itu orang mana sih? Wak kan belum kenal sama si Kobol. Budi bocah mana itu? Itu mah si Kobol, Wak. Udah pantaran Wak itu mah, Babe Kobol namanya. Dulu mah dia juragan empang, Wak. Cumanan sekarang empangnya lagi asat. Wak, anaknya mah botoh banget, Wak. Iya dah. Mana sih anaknya? Mat, gua pengen ngeliat, kata lu cakep banget. Nih, Wak. Jadi ini nih yang maksud-maksud saya mah tuh. Anak Babe Kobol yang punya empang. Bujuk. Iya. Kalau ini mah ya gue juga, romanya kalau dia mau mah, ya gue juga naksir banget, Mat. Bukan lu doang. Iya, saya gua Kan kena- waktu lu muda, Mat, lu tahu kan? Gua juga kan muda. Iya kan itu mah udah inceran saya, Wak. Ya, jangan begitulah, Wak. Ngalem yang mudaan. Buset. Tapi kalau si Kobol ya kalau dia kenal sama gua mah, ya roman-romannya ini bocah juga bisa gua pinta. Ya jangan, Wak, kan udah boleh kita ngincer dari kemarin gua. Wah, gua mah tega sama saya ah. Tapi orang bisa begitu, tapi kan kalau yang cantik mah ya siapa gedemen, Iya, Mat. iya. Masa lu doang. Bang, saya monyet ukuran 40 tahun kok demen ngeliat yang begitu Ya, mah. emang ini bocah lo kan kalau uak mau ini bocah orang mau. Iya bakalan orang mau, Wak. Dia mah kan nyarinya yang segede-gede saya. Muka-mukanya gue yang Tapi kan anu. memang Mat lu udah nanya sama dia. Ya belum, baru demennya naksir Kalau doang. babanya ngasih, Mat, lu. Ya itu mah kesitunya mah belum tahu. Mana mah kita salawatin be dulu ya. Ya, Apa sekarang tahu mah dapet begini ini dah, Mat. girang. Kalau ini bocah, lu salam aja sama bocahnya. Mau orang lu sama gua. Sebab gua juga naksir, tinggal dia ini naksir gua. Kira-kira kayak apa dia? Begini, Mat. Gua mah emang orang punya HP. Sayangnya ini bocah punya HP ora. Ya punya apaan kan dia udah selfie begitu, Wak. Buset, Ya sayang. lo kenapa orang punya? Sayang amat ya, gua orang punya HP. Ya udah modern zaman sekarang Gua mah. pengen kontek-kontekan sama dia kayak orang-orang gitu yang nggak usah digaret-garet keluar dia, Malam digaret-garet keluar dia. Malam minggu saya pengen santronin Wak ke rumahnya. Kan Kalau gua mau Wak- belum ngerti kalau sama HP begini mah. Ya sekarang Mat, mau dicanggih. Kalau nyari dia di HP caranya dicakar-cakar bagaimana sih? Bukan Mat? dicakar, Wak, tapi dibiak. Oh, dibiak yang kayak di kepala begitu. Iya, Oh, dibiak. dibiak-biak. Gua dibiakin dia, Mat. Ya bukan, Wak. Ya sekarang udah modern, malam minggu aye pengen pergi untuk ke rumah bocah. Tak apa ada babenya ngomelin, Wak maju duluan ya. Nah, oke deh, Mat. Kalau begitu gua bonceng motor lu aja ya, Mat ya. Ya apa orang punya motor kita mau, Wak. Ya, kita Buset. jalan aja ntar. Gua juga ada motor, cuman jelek, Mat. Oh, jelek. Ya kita Jelek mahal ya, Mbak, sama dia. motornya. Gua malu. Gua pengennya naik itu motor yang kayak orang-orang nginjak gitu, Yang apa sih? ditaikin nonggeng. Yang nonggeng gitu. Itu bocah kan nanti supaya dia nyerolok ke uak itu. Ya apa kalau naik itu mah Wak, muat berdua doang. Lah kita naik sama siapa? Orang bisa bertiga, Mat. Ya orang bisa kita mau naik di ban. Dia di tengah gitu. Ya orang Gua di bisa, Wak. belakang, Mat, lu yang bawa. Ya sangkain maling timba ntar kita kalau begitu mah ah. Ah, buset. Supaya dia nyeroloknya ke uak, Mat. Ya, Uak iya. mah maksud uak. Ya uak mah kan orang punya HP, pengennya mah yang ini bocah rada ngempet be gitu sama uak. Ya besok beli tali dah iket dah. Orang saya demen ah, wah ada baik, ada demen juga sama dia ah. Ya bukan main, Mat, orang muda mah siapa juga demen. Ya, tadi be sih Ya, lu jangan yang kasih muda tahu. Ah. demen apalagi yang tua. Bukan Ya, itu main kan kayak apa itu hidungnya tinggi banget. Buset. Iya. Lu Neng kalau jadi majikan yang kelima, Neng, lu mau? Ya ngomongnya jangan di situ, ntar kita santronin ke rumahnya. Oh, iya. Iya, iya. Iya, Mat, ya, Mat, ya. Iya, sini Ya, HP gua mah saya. gua kirain dia langsung jawab. Oh, Mat Ya ini kalau diginian mah. ora, ini mau foto doang, Ya, Wak. pantes mah dia diam bae, gua lagi. Iya boleh jadi, bangsa gua maki-maki gua orang makan gerung ini dia, orang Oh. foto sih. Iya. Iya begitu. Gimana kalau besok Uwa malam minggu ikut saya nyantronin ke rumah si Jadi, Babe Mat. Kobol? Jadi, Mat. Cuman Uwa jual apa dulu, Mat? Iya ya, Mat? Bagen kita lakonin bewa asal ketemu nih bocah. Bangsa jual timbaan, apa tambang kita jual bewa. Tapi, Mat, kan Uwa orang punya duit. Uwa kan orang gaji-gajian, Mat. Iya, apa Ya, kita emang Uwa juga jual-jualin. kerjanya orang ya, gajian dari mana? Ya apalagi saya kemarin suruh nandur setengah hari doang, Wak. Gimana itu bayarannya, kok saya bingung. Ya memang itu bapaknya kan bayarannya lu demenin anaknya. Eh tua, yang iya mah cowoknya galak banget, Wak. Ucuk buset. Lagi malam apa lagi kapan ya? Saya lewat rumahnya, Wak. Udah bilang misi, Bang. Ayo numpang lewat nih, misi ya. Begitu bae, Wak, mukanya. Ngeribat nyengkrem kan iya. Juk deh orang salah-salahnya kalau dia nyengkrem kita. Juk habis kita budal badel. Lu takut, Mat? Sama tibang itu bocah cowoknya. Bocah mana sih dia? Udah jago banget emang dia. Emang lo orang bisa silat? Kan lu sering bergaul sama Uwa. Lu emang orang pernah belajar silat, Mat? Ya sebenarnya mah iya, Wak. Apan kan kita tiap malam kita main pukul bae, Wak. Sebenarnya belum terlalu lancar silat kita, Wak. Bagaimana kalau Wak ngajarin kita? Begini, Mat. Sekarang untuk mengalahin itu bocah, lu jangan takut. Yuk, Uwa ajarin silat. Lu mau belajar sekarang, lu kalahkan itu bocah. Nanti kalau lu orang terusin si cantik itu, lu bilangin Uwa, Uwa yang mau apa saya yang mau. Ya boleh. Yuk, Wak, belajar Tapi silat. Jangan diduain itu bocah, Mat. Ya kagak, Wak. Kalau emang lu mau terusin, lu terusin. Kalau lu nggak mau, baru lu kasih Uwa. Ya pokoknya Wak nungguin bekas saya be ya. Ya, sekarang mah begini aja, Mat. Yuk kita belajar Ya, silat. ayo. Kita kalahkan dia. Kita kalahkan ya. Nah, yuk yuk yuk. Yuk, lu ya. Yuk, Wak. Wak. Oh, jalan, Wak. Kaki saya kilas ini jalannya. Sekarang, Mat, lu belajar. Ya, Yuk, lu liatin. Gimana, Wak? Pertama, Pertama, ini dulu. Nih, nih, Tuh, tuh, nih, nih, tuh, tuh, nih, nih, tuh, tuh, nih, nih, tuh, tuh, nih, nih, tuh. Tuh. Segitu juga tuh bocah. Gelepak ya, Wak? Lu geprak mukanya. Gelepak. Nah, matanya Oh. begitu brek. Oh, iya. Jadi orang lihat tuh, Mat. Iya. Kita bawa. Lah, iya kita lemparin ke kali ya, Wak. Nah, iya kita bawa itu bocahnya. Bener, Wak. Udah, Neng, yuk. Gitu. Lah iya, gimana lagi, Wak, ini? Nih sekarang. Ya, Kalau itu bocah ngelawan, misalkan dia membabuk kita nih makin babuk gitu. Nah, kalau dia babuk, Gini nih. Tuh. Lu emangnya Iya. Pistol dia lempar ya, Wak. Gua gecek lu kata gitu lu bocah aja. Lu jagain ini apa, Mat? Oh iya begini. Oh, gua harus tabok sini. Oh, iya. Lah itu, Mat, Ujung. tuh. Nah iya, Wak, ini sakit banget. Kemerutuk, Mat. Ya iya, bener-bener, Wak, iya begitu tuh. Jadi, Wak, kita besok udah kita anuin praktekin. Besok saya praktekin ya, Wak. Itu, Mat, iya. Ya, Wak kan udah ngizinin nih. Kalau gua udah izinin, gua udah ajarin lu, kepel lu udah bulat, Mat. Iya, besok. Jangan takut, Mat. Ya, besok kita praktekin lah biar kita gabuk itu lanang ya, Wak. Nah, itu, Mat, yang gua maksud. Bener-bener bener, Wak. Iya, lu jangan lu bergaul sama Uwa. Gara-gara lu namanya awalnya macul, lu jadi bisa silat. Nah, iya. Jadi macul lu bisa, silat lu bisa, Mat. Bener-bener, Wak. Gitu. Iya, Lu benar-benar harus jadi anak Betawi asli, Mat. Iya, Mat. Bisa silat, silat Betawi, Mat. Asli kita mah silat Betawi. Asli, Masa Wak. orang Betawi lagi kalah sama bocah Betawi? Iya, ya kan ora, Emang Wak. dia bocah Betawi apa bocah mana dia? Bocah Jawa dia, Wak, mah. Wak. Bocah Jawa mah bukan Betawi, Mat. Ya bukan. Ya iya, bocah Jawa mah ya Jawa, bukan bocah Betawi. Kalau kita kan bocah Betawi. Iya. Ya kadang itu bocah anak si anu tadi tuh siapa? Kobol. Si Kobol itu kan bocah Betawi. Iya emang, Ya Wak. kudunya lawannya bocah Betawi juga, Mat. Ya benar. Pas banget berarti kita, Wak. Pas buat gua. Ya ilah, Wak, kata saya Ya udah kan ngincer. bakal lu, Mat. Saya udah ngincer, Wak, udah dari kemarin. Jadi gua orang kebagian lagi bae. Ya Mat. oh, entah apa saya udah bosen sama dia, masih Juleha. Emang lu mau bercerai rencana lu kalau udah kawin, Ya Mat? ora, makanya saya mau nyobain dulu ini apa rasa dia empuk, apa pulen, apa bagaimana, saya jajal dulu, Wak. Kalau itu mah bocah, Mat, masih keras. Masih keras. Ya orang dia bocah perawan kan. Oh iya sih, mana Wak, Gila, cowoknya gua. mah motor banyak banget tuh ngadet di rumahnya saya lihat. Ya motor dia banyak juga, motor lu orang tua-tua aja lu kalah orang kira-kira nanti, Mat. Ya iya Kalah sih. banda lu. Yang saya curigain mah begitu, Wak. Saya kalah Ah, udah, banda Mat. doang. No mobil. No mobil, Mat. Ya. Itu bekal lu. Kita bawa mobil, Mat. Bujuk. Emang mobil siapa main bawa bae? Eh, itu mobil temen gua, Mat. Temen gua. Bisa gua pinjam. Yang saya repotin, Wak, nih ya. Itu emang mobil. Yang bawanya siapa? Saya gua harus bisa bawa mobil. Kita supir, Mat. Pakai supir siapa, Wak? Terus kita nyewa supir, berapa duit supir minta, Mat? Ya iya, duit-duit juga sih Buat itu mah. Penampilan mah, Mat, boleh kita zaman sekarang mah kalau kita kurang penampilan, Mat. Ya kita bisa kalah emang. Bisa kalah Berarti dia. Ntar minjem dulu sama temen gua ya. Ah, itu urusan gua dah. Ya, gua yang ngomong dah itu Iya. mah. Iya. Udah lu mah tenang. Mm-mm. Kapan mau pergi maksud lu? Malam Minggu, Wak. Udah Saya kalau mah. Malam Minggu mah iya. Kita udah minum inek dulu. Ora, Wak. Malam Minggu mah Oh, iya. ngerinya bau di ngomong kita di babenya. Iya, Mat ya. Iya. Eh iya, tapi gua juga orang tapi senang sih kalau begitu-begitu mah. Cuman rokok mah, Mat, jangan lupa Jangan bekal gua, lupa Mat. sama Lu kocekan yang Liong. Lu yang beliin, Mat, kudunya. Di rokok gua mah. Kalau rok. Oh, Gua rokok gua mah begini, Mat, nih. Samsung Iya. Reptil Nanti ya, lu Pak? beliin yang lain lagi filter gua ordoyan. Ini deh, Gua Wak. masih hebat kan, masih ngisep gua Iya, kan. masih itu premium. Ya makanya gua masih anak muda, Mat. Ya berarti saya cecekeran dulu ya, Wak. Anak gua muda. Oh. Cecekeran dulu ya, Wak. Saya. Eh, cekernya lu jangan kayak ayam, Mat. Ya orang maksudnya Apa kayak dulu? nyari-nyari begitu buat ongkos kita ke sono. Ya, pakai dulu lu gudak gade. Pinjam-pinjam Eh, dulu. Wak, saya mau punya Buat malam banda. Minggu. Jadi kan dari sekarang aja kan masih lama, Mat. Iya juga Sampai sih. malam Minggu lu masih banyak lo. Ya udah, Wak, Pinjam-pinjam saya mah. cariin dulu deh, Wak. Nah, ya oke dah. Ya Besok saya gua kabarin doain ya, lu, Wak. Mat, ya. Ya. Ya, biar dapat duit, Mat. Ya, Wak, Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Oke guys, kita habis syuting sama Wak ya, Wak. Jadi ceritanya gua demen sama Julia ya, guys. Gua berebutan sama Wak Wandi ya, Wak. Ya, Wak. Iya. Iya, tadi kita habis syuting sama Wandi. Ceritanya gua Mamat Sabeni mau nyamperin atau mau nyantronin ke rumah Juleha begitu, guys. Jadi Juleha tuh ceritanya udah punya cowok, cowoknya itu galak banget ya, Wak. Sip. Kita pengen lancongin di sono. Jangan kemana-mana, ikutin terus channelnya Mamat.Sabeni. Oke guys, Jangan lupa di subscribe, enget. Oke, bye bye. Ini wa guru apaan, guru silat juga deh. Oh iya, Wah juga, Wawanya juga guru silat, guys. Guru kita yang mau belajar silakan ya, Wak. Yang mau belajar silat sama Wak Wandi silakan. Tadi ajarin Siap. Jurus apapun itu, Wak. Iya. Siap gua terima. Iya. Ya jangan kemana-mana, tetap di Mamat Sabeni.